Demin, ou preskrir mwa enn medikaman ki li 5000 roupi, nou dir, mo donn ou enn pri. Mo al farmasi, mo trouve mo pa kapav aste sa. Mo retourn kot mo dokter, mo dir, "Dokter, mo pa pou kapav aste sa medikaman la, li kout sa, ou donn mwa." Dokter la, la, li bizin dir ou, be, ou pran mem medikaman mo donn ou, mo enn medsin, mwa, mo travay. Ou konpran? Nou touletan finn donn laposibilite parski nou ki nou le. Pasian bien. Nou pa le ki mo donn ou, ena medikaman, si kout ou enn konprime 250 roupi. Me ena version zenerik ki kout ou 20 roupi. Alor, nou bizin sa posibilite, li la. Tou sa bann medikaman, par exanp, ninport ki medikaman, e bann lezot zenerik ki nou ena, e nou met tou bann pri ki sa bann medikaman la ki, ou ena enn swa pou kapav, kan omwin pou konesans, ou kone ki sa bann medikaman la ek bann diferan pri existe. Ou kone kouma li konplike. Parski dan nou finn gete kouma bann proze deroule, nou koz fer informatiz enn sistem, li demann enn mindset ek la sa change in behavior. Ou kone, sanzman ou konportman. La nou pe koz enn volim de staff de 14000. Nou pe koz enn servis ki roul 24/7. Nou bizin ena elektrisite, nou pa bizin gagn computer, pa gagn drwa anpann, li bizin integre laboratwar, ou kone, CT scan, X-ray, records, tou kiksoz bizin integre. Alor, ou kapav imazine ki li enn zafer konplex. Alor, kan nou get tou sa bann model la, nou kone nou pa pou kapav fer li tousel. Nou met UNDP ansam avek nou. Sa se enn gro lorganizasion ki li kone dan lemond, li kapav tap partou kote ena resours, kote ena exper, kote ena konsiltan. Nou met li. Lerla, apartir de la, nou fer enn gro proze, ek enn gro plan, ek enn plan a long term. Nou pe bouze dousman, dousman.